Bia kɛ mal, banɛ ruac kɛ thok naath, banɛ riet ti banɛ kɛ guic ti̱ti̱ni, mat bani yuali kɛnɛ ri bani, ti̱ti̱ u kɛnɛ i mi ca mat, kɛnɛ u kɛnɛ i kɛ ɛ ti ca mat. Ti̱ti̱ la gɛy kɛ na lo̱ŋ mi ci raan cɛ wee gɔ̱r duɔ̱r kiɛ ca riet ca gɔ̱r kɛ jɛ. Ɛn walɛ bä kɛ nyuɔ̱th jɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee raan dee riet dee rɛ jɛ gɔ̱r kɛ jɛ. U kɛnɛ i, mi ca kɛ kɛn na ti kɛn kɛ ti ca mat ni kɛ kɛn. Kɛ u kɛ i kɛ ɛ kɛ ti ca mat. Kɛ bɛ kulɛ tekɛ luɔt kɛ yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan bia ŋa̱c kɛ jɛ. Sometime gui̱cni kɛn ɔ ci kɛn dee tekɛ luɔt cɛ dee min tuɔɔk. Can min wä kä riet ti tin gua̱th mi ban jɛ tuɔɔk kɛ mɛ nhiam u kɛnɛ i. Nɛmɛ mi cɔal i̱ kuiɛl, kuiɛl. Ka u i la ɛ kuiɛl. Okay. Mi la kuiɛl gɔ̱r inɔnɔ, ɛ jɛn gɔ̱a̱r kuiɛl kɛn ɛmɛni. Tha̱a̱ŋ guäth tha̱a̱ŋ nath, kui̱ kɛn duɔ̱ɔ̱p dan dee raan dee rɛ kuiɛl dee rɛ gɔ̱r kɛ jɛ. Banɛ mɛ ɛ jɛn kuiɛl. Cu min gɔ̱r nɛ inɛnɛ. Nɛ, sorry, cu min gɔ̱r nɛnɛ. Nɛmɛni cu min gɔ̱r nɛ, nɛmɛni ɛ kuɛl, okay? Ɛ kuɛl, ci kuɛl. Kɛ nyɔk, mi ci gɔ̱r kɛ i̱, ci lath ba kui̱l nɔmɔ, kui̱l, mi kui̱l kui̱l, mi kui̱l kui̱l, mi ca la rɛy mac, mi kulɛ ŋuɛny. Duundɛ ɣöö mi go̱r kɔn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ nɛmɛni, mi cɔal diɛ, mi cɔal i̱ kui̱l. Mi kui̱l kui̱l, kiɛ kui̱l ɛ kui̱l, kui̱l kui̱l, la mi ŋuɛny, dee kɔn ji̱ kɛn ɣöö jɛn ɛ mat u kɛnɛ i̱. Mi ca mat bɛ i̱ bɛ kulum ba kul cɔl i̱ kui̱l. A jɛn mi tekɛ nɛmɛ mi nɛn jɛn ɛmɛ. So ɛn tɛmɛ nɛmɛ, a kɛn mi te nhiam ti kɛn kɛ dɛɛk. Jɛn kɛn nɛmɛ ti kɛn kɛ dɛɛk. Nɛmɛ ɛ kui̱l. Kui̱l. Kui̱l mi kui̱ci ɛ gua̱a̱th mi ɣööŋ. Ɛ gua̱a̱th mi ɣööŋ. Ɛnɔnɔ. Gua̱a̱th ɣööŋ mɔni, ɛ cual, ɛ kui̱l, mi cual kɛ kui̱l, kui̱l ŋuan kɛn. Ɛnɔnɔ. Mɛn dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi cɔal gɔ̱rɛ guic. Gak kɛ u kɛ i kɛ ca guic. Okay? Mi ci raan jiök ɛn ɣöö guicɛ. Ci bi gɔ̱r nɛnɛ. Ɛnɛnɛ. Nɛmɛnɛ mi cɔal kɛ guic. Ɛnɔnɔ. So cɛ bi tuɔɔk. Kä mi ji̱ lɛ lɛ gɔ̱r nɛnɛ, nɔm ba mi cɔal i̱ gec. Mɛn gua̱a̱th thi̱n ɛmɛndiɛn, ɛ nɛmɛ, ɛ guic ɛn mɛ, jɛn guic la gɔ̱a̱r kɛ nɛmɛni. Nɛy ti ŋuan, ɛ kui̱c kɛn mɛn daan lɛ rɔɔdɛ. Dɔ̱ŋ mi ci wä gɔ̱r ikɛ nɛmɛni, no, no, no. Nɛmɛ ci ɛn gɔ̱a̱r, ci dee gɔ̱r nɔ kɛ jɛ. Ci cuɔ̱ɔ̱ŋ kä thok nath, okay? Ca gɔ̱a̱r kɛ nɛnɛ. Nɛmɛ, ɛ jɛn cɔal i̱ guic ɛnɛ, ti̱ti̱ ɛ guic ɛmɛ kɛn all that, ci jɛn duɔ̱ɔ̱p daan dee duɔ̱ɔ̱r dee gɔ̱r kɛ jɛ, kä thok Nuɛɛri, tëë kɛ ruli, ti̱ti̱ni cikɛ correct. Guic ɛmɛ kɛnɛ gec kɛ different, nɛmɛ ɛ jɛn cɔal i̱ guic ɛnɛ. So nɛmɛ banɛ jɛ kek, bi kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ci cuɔ̱ɔ̱ŋ. Nɛmɛ tuiny. Tuiny ɛ mi ca ji̱ tuiny, ci raan cɛ ji̱ tuiny ɛnɛ, diɛw jɛ ŋäc yɛn luɔtdɛ. Ci dee gɔ̱r nɛnɛ. Tuiny, cɛ dee tuɔɔk. Kä ci dee gɔ̱r nɛnɛ. Nɛmɛni ɛ teny. Nɛmɛni, nɛmɛ ɛ teny. Teny kɛ tueny. Kɛ tueny ɛmɛni. Nɛmɛ ɛ jɛn cɔal i̱ tuiny ɛnɛ. Mi ci raan ci tuiny kɛ tëëdu, jɛn ba gɔ̱r nɛnɛ. Cu nɛmɛ ci correct, so ci thok Nuɛɛri nɛmɛni. Bi nɔmɔ bi dhil ŋa̱c inɔnɔ. Mɛ diɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ luiny. Luiny. Mi ci luiny, dɔ̱ŋ ci duɔ̱ɔ̱r ciɛ bɛr, cɔalɛ luiny. Ŋu ciɛ luiny inɛ? Dɔ̱ŋ ji̱n mi ram la ŋa̱r kɛ tin cɔal kɛ dhuraari, kiɛ la ŋa̱r kɛ kam thuɔɔri, gua̱a̱th ëëdan iŋot i̱ kuɛ, ɛnɔnɔ, deri luiny, deri ŋa̱c, di jiök ɛnɔ luiny. Ala mi bɛr duɔ̱ɔ̱r kɛ kam thor kiɛ gɔ̱r, kiɛ bɛr kɛ pruci. Ba jiök ɛnɔ kuël, ko luiny. Ɛ nyɔk bä mi ji̱ ram mi ŋäc, lo ji̱n ram mi la duɔ̱ɔ̱r la ja nirɛ kɛ mac. Ɛnɔnɔ, dee wee cɛ luiny. Cɛ tɛm dɔ̱ŋ mi tëëkɛ kumɛ mi barkɛ, la ka barkɛ gua̱th kuenɛ, mi ti naar i̱ kuen, ɛn a ba raan jiök ɛn ɣöö pinɛ. Pinɛ nɔmɔ, mi ci pin, ɛn nɔmɔ, and then, mi ci bɛr ba wee cɛ luiny. Mi tëë ti ŋuan ti thi̱n ŋuan kɛ bat ci kɛl mi kä ruaar ci wee nööŋ ba wee nɔmɔ cɛ luiny. Ɛ cɔal i̱ luiny ɛn nɔmɔni. Mi ci luiny, mi ci luath kiɛ ci bɛr rɛy ti ŋuani, jɛn cɔal i̱ luiny ɔni. Banɛ wee kä mɛn dɔ̱diɛn gua̱a̱th mɛ mi dee kɔn ɛ guic. Nɛmɛ ɛ very important mi dee yɛn ɛ liŋ gua̱a̱th mɛni. Nɛmɛ u kɛ i kɛ ɛ. Nɛy ti ŋuan kui̱c kɛn mɛn daan lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th mɛni, dɔ̱ŋ la gɔ̱r ji̱n lɔrɔ baŋ, but go̱o̱r jɛn ɣöö tëë bi ŋa̱c gua̱a̱th mɛni. Gua̱a̱th ɛmɛ, nɛmɛ cɔalɛ kuël, kuël. Nɛmɛ cɔalɛ ruël, nɛmɛ cɔalɛ guiɛɛr, okay? Ala guiɛɛr. Kuël, ci bi gɔ̱r nɛn, mi gɔ̱r kakɛ u kɛ i ba kuël, okay? Ba kuël. Mi ji̱n lɛl gɔ̱r inɛnɛ kakɛ u kɛ ɛ kɛ la ba kuël. Ɛnɔ. So mɛn go̱r kɔn ɛŋu, nɛmɛ cɔalɛ kuël. Ɣöö ji̱n bi dääkdɛ bi ŋa̱c kɛ tin kɔ̱kiɛn. Mi ci dääkdɛ ŋa̱c, bɛ cu gua̱a̱ ɛlɔ̱ŋ, by the way, bɛ ji̱ luäk ɛlɔ̱ŋ. So jɛn mi jak nɛmɛ kä ba cɔl i̱ kuël ɔni, nɛmɛ ɛ kuël, nɛmɛ ɛ kuɛl. Diɛw jɛ ci däk din ŋa̱c ɛ tɛ. Nɛmɛ kuɛl, ti̱ti̱ni ɛ kuil, nɛmɛ ɛ kuɛl. Kuɛl ni kä jɔw di liŋ u kɛ i kɛ ɛ ja thi̱n mi ku kɔn ruac kui̱t in gua̱th mɛ. Nɛmɛ kuɛl, kuil kɛ kuɛl. Okay, wanɛ kä nɛmɛ ruɛl. Ruɛl ŋäc kɔnɛ ala mi ca jiath ca jɛ la̱th maac. You know, kɛ kɔrɛ yɔ ala min bi duɔth yɔ mi kɛn a waŋ kɛ liw bɛ la ŋɛth ba cɔl i̱ ruɛl inɔ mɔni ɛ ruɛl. Ruɛl ca bi gɔ̱r nɛn, ca bi gɔ̱r ruɛl cɛ bi tuɔɔk. Ca bi gɔ̱r ruɛl cɛ bi tuɔɔk inɔnɔ. Ca bi nyɔk gɔ̱r bɔn ɣöö i̱ cɔalɛ rɛl. Rɛl. Ti̱ti̱ cakɛ bi gɔ̱r kɛ jɛ. Ko̱rɛ gua̱n jɛn ɛ, jɛn cɔal di, cɔalɛ ruɛl ɛn ɛmɛni, ruɛl. Jɛn ta̱a̱dɛ. A cuc ti̱ti̱ni cikɛ ti thi̱n, cikɛ bä ti ba mat thi̱n, kɛ go̱r kɔn i̱ thok Nuɛɛri, ko̱rɛ gua̱n, ɛ ruɛl ɛmɛni. Kuɛl ɛmɛ bä jɛ la ko̱rɛ gɔ, kuil kɛ kuɛl, ci kɛn ko̱rɛ kä jɛn gua̱a̱r ɛmɛ, so mi ruac kɔn kɛ u, kɛ i, kɛ ɛ. Bi ŋa̱c inɔnɔ. Märɔ diɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ guiɛɛr, nɛmɛ cɔalɛ guiɛɛr. Ca bi gɔ̱r i̱ guir, ca bi gɔ̱r i̱ guer, ca bi gɔ̱r i̱ gil, gir, cɛ bi tuɔɔk. Jekdɛ mɛndiɛn, jekdɛ jɛn ɛ guiɛɛr. Mi ruac na kɛ u, kɛ i, kɛ ɛ, guiɛɛr. Di nyɔk wut ɛn te guiɛcɛ jɛ. Guiɛcɛ, guiɛcɛ kiɛ guiɛc. Ɛnɔ guiɛcɛ jɛ mi dɔ̱ŋ wëë kä ruac. Guiɛcɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ ci dee gɔ̱r gui̱cɛ. Gui̱cɛ jaathin banɛ mi ɛ guiɛcɛ jɛ. Gui̱cɛ kɛnɛ guiɛcɛ jɛ kɛ different ti kin kɛ dääk. So correction dan ɛmɛdiɛn ɛ guiɛcɛ nɛmɛni mi ti kɛ i kɛ ɛ mɛni kä thok Nuɛɛri. So bi kɔn ɛmɛ gui̱cɛ ɣöö dee raan jiök ɛn ɣöö gui̱cɛ ban mi ruac kɔn thil ruac kɔn kɛ u kɛnɛ i kɛ ɛ mi jak nɛmɛ kä ɣöö ci kɔn bi consider. Mɛn go̱r kɔn ja̱a̱ni ɛn ɛmɛ mi cɔali guiɛcɛ jɛ mɛni. So very important. Ti̱ti̱ nɛmɛ ɛ guiɛɛr, bi go̱r important. Ruɛl. Ɛn ɛmɛ bä bi go̱r nɔ bi ŋa̱c. Ti̱ti̱ni kɛ dee kɔn jakä ɣöö bi kɔn dääkdiɛn banɛ jɛ ŋa̱c ko̱ kɛ very important. Ɛnɔnɔ. Ɛ diɛw jɛ canɛ listen, mi gɔaa ci kɔn ɛ ka̱n gua̱a̱th ɛmɛ. Kumä lo̱c jɔk bɛ. Ti kɛ Baibul lɛpɛ. Min yɛ go̱r bɛ, bi duɔ̱ɔ̱r riet ti̱ti̱ni bikɛ ŋa̱c ko̱ bi kɛn luäk. Ci kɔn ruac kä u kɛnɛ i, kɛ u kɛ i kɛ ɛ, kɛ ɣöö ti̱ti̱ni kɛ very important. Ci kɔn ta̱a̱ da̱a̱n dee kɔn riet dee kɔn ɛ gɔ̱r kä jɛ. Ce̱tkɛ nɛmɛ kuil, kuil, nɛmɛni guic, nɛmɛ tuiny, luiny. Cäŋ jiök raan ciɛ tuiny, dee jiök ɛn ɣöö luinyä. Ɛ jɛn nɔnɔ. Ci kɔn mi nyɔk ruac gua̱a̱th ɛmɛ kɛ u kɛ i kɛ ɛ. Ci kɔn ruac kɛ kuiɛl, ci kɔn ruac kɛ ruiɛl, ci kɔn ruac kɛ guiɛɛr, ci kɔn ruac kɛ guicɛ. Guicɛ jɛ. Guicɛ jɛ mɛn nɛmɛni. Kiɛ guicɛ jɛ. Ti̱ti̱ni dee kɛn luäk ɛlɔ̱ŋ. Cu jɛ pär wec ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kä jɛn Nuer Language School ɛmɛ ko bi tin kɔn tin bi mal a liŋi. Bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Ku subscribe kä ku notification bell. Ku jɛ tuany. Kɔ mi tëë mi ca la rɛc gua̱a̱th bɛ cua cup kä ji̱. Nyuak kɛ gaat kɔ̱kiɛn bä. Nyuɔth ɛ channel ɛmɛ gaat kɔ̱kiɛn ko bi kɛn kulɛ ŋa̱c bia te mal.